Reyes and Jaira Magtoto, Lengleng Gueco, Eirel Car David. Para king kapayapan. Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer Gatus, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Eduardo Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Julieta, Job Carel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Felix, Virginia Cuenco, Teodora, Encarnacion, Jesus Malig, Filemon Gadi, Maria Nieves Santos, Roque Castro, Maria Tayag, Florencio Clarita Gozum, Juancho Quiroz, Rolando Angeles, Maria Castro, Felisa Santiago, Martin Lim Sr., Aurora Calma, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. salamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Keka pasalamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Atyu tana pu ngeni king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie, at kabang umpisan taya pu iting misa, sisian tala pa mu pu ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipangapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, malugud a Ibpa, e mi ya ikit ing Anak mung sinubling mebie, mitigkil ding taliri mi king katalindi king ngana. Dapot paniwalan mi ing ya ing kekaming Ginu. Mananu na sanang iting kasalpantayanan, pisan metung na kami king lugud, at gawa na king ating masabal king ninumang mangailangan busal mi. Maging metung ke pin sanang kapamisanan, metung mu pusu at kaladua, maniwala, manalig, makirake, mitmung tulang misulu-sulu king pamamirasyung tinape, at pupuri keka, a kekaming Dios, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Metung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya, metung man karela, alang sinabing ing pibandian na keya mung sarili. Ing sabla rang pibandian, bandi ning komunidad. Siksyan ding apostol, kambe na ning e mu nanung kayupayan, ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus, at ding tau ginalang dongan. E makanyan-kanyan a kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung man karing talasalpantaya, uling ding ating pibandian a gabun o ating pibale-bale, pemisali ra. Ding kualtang ayabli ra, darala ra la't paniwala karing apostol. At ing balang kapatad, mirarakayanan ya king abli, agpang king pamangailangan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pasalamatan taya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ikanta taya pu. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang mitakut keya, bustan yang sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamikalaban karing kasalang, e ku mate nune mie ku, ban ipasyag lang dapat ning Ginu. Pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na peintulut ing mate ku. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makikararaptanan at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag na ning Ginu, sukat tamung tumula ampon magsaya. Itamu ngan pu. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya ing Kristo, Anak ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak na ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangamaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e na la man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak na ning Dios magtagumpe ya laban king yatu. At ing kekatamung kasalpantayanan, ya ing babie tagumpe laban king yatu. Ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus, ya ing Anak na ning Dios. I Jesucristo, ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe na ning danum ning keyang pangabinyag, at ninda ya abibu na king keyang kamatayan. At e mu kambe na ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuan na iti ning Espiritu, at ing Espiritu ya ing katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus Kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang ya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ko akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul. Dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus kaya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku? Nuan la retang maniwala kanaku bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding kayang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la, ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Let us be more acknowledging karing kayabe tamu pung sisimba. Paki-greet yu pung mayap a gatpanapun pu ding kayabe yu pung sisimba. Sige, mayap a gatpanapun pu. Good afternoon pu kekatamu ngan. Pakisabi yu pu king kasiping yu, "Malagu ka pala patse malisangan." Sige pu, sabian yu pu, "Malagu ka pala patse malisangan." Balu yu pu, alang kupas pu ing kekayung kasalpantayanan, len yu pu ring kekayung sarili, agyang pang malisangan, pero dinan at dinan ye pa murin pung oras ing Apung Ginu, palakpakan ye pu ing kasiping yu pu. Atyu ta pa murin pu king panaun na pu ning pamanyubling mebie, Easter pa pu. At metung karing i-remind na pu ning Easter kekatamu, metung king katutuan a paganaka na kekatamu, that we are all born winners. Na ing bie, e ya pu mayayari king krus, ing bie, mayayari ya pu king pamanyubling mebie. Anya pakisabi yu din pu king kasiping yu, "You are a winner." Nga yu pu, sige pu, "You are a winner." We are all winners. Balu yu pu, kaluguran kung kapatad, para pu king kekatamung pamigunam king kadua na pung Domingo ning pamanyubling mebie, we also call this Sunday the Divine Mercy Sunday. Kareni pung mengalabasan a aldo, kukutang ku pu king sarili ku, lalu na potang babasan ko pu ring ebanghelyu karening mengalabasan a aldo nung sisimba ko pu. Metung karing kukutang ku king sarili ku, aintindian na kaya ning Apung Ginu? Aintindian na kayang Jesus ing panandaman da pu ding disipulu anyang mipaku ya king krus, anyang ikutkut de king kayang kutkutan? Bakit o takutang ku pu ini? Kasi nung apansinan tala pu dening mengalabasan tamung ebanghelyo, ning minsan palto nya mu pung kabud-abud ing Apung Ginu. Misasabi la ring disipulu, palto nya kabud ing sinubling mebie, potang magtaka la, kamuanan no pa, atuan no pa. Ali mu pu, alimbawa pu nung atatandanan yu pu retang aduang maglakad papunta king Emmaus, E wari sebayan no kanu ning sinubling mebie Ginu, e de apansinan, e de akilala na i Jesus pala ita. Nanu pung sinabi nang Jesus karela? Kapurul yu naman isip, nganang makanyan. Nung aku pu siguru ing makisabi kang Jesus, nung aliwa yang tau i Jesus, ing sabian ku pu siguru kaya, o natural, makanyan la panandaman ding kekang disipulo. Atlu pa mung aldo ing milabas, ikit da ka ring adua dang mata, mete na ka. Ikit da ka ring adua dang mata, mikutkut na ka. Kaybat palto kang bigla-bigla, e la mangasdan, e la mangabigla. Natural, makanyan ing maging reaksyun da. E ba normal mu ing mabigla la? E ba normal mu ing mipakutang la ot kakamuanan mu la pa? Balu yu pu, kabang pigugunaman ke pu ining kutang ku ngeni, o ini pu ing pakibat ku king sarili kung kutang. Nung para pu kareng disipulo, ing atlung aldo sapat ne para milako la pag-asa. Para pu king Apung Ginu, ing atlung aldo kulang ya para milako la pag-asa. Makanyan ya pu siguru sangkan ing Apung Ginu, nung bakit kakamuanan na la ring kayang disipulo. Atlu pa mung aldo milako na ko pag-asa? Atlu pa mung aldo melungkut na kayu? Nukarin la rening e gana-ganang gewa kung milagru kekayu, anyang mabie ku pa, anyang kayabe da kayu pa, pepakayap kung masakit, menakit lang pasibayu reng bulag, mekalakad lang pasibayu reng pile, atin ku pa ping pepasublian mie i Lazaro. Atlu pa mung aldo, milako na kayu tiwala kanaku? Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, aintindian ku pu nung bakit kakamuanan no pu ning Ginu ring kayang disipulo. Balamu mu pu sasabian na, e ko milalako pag-asa kanaku. E ko kapilan man milalako pag-asa karing pengaku ku kekayu. O yan pu palage ku ing pupuntu na ning kekatamung ebanghelyu. Kareng panaun pu na balamu pu mete ya ing Apung Ginu kekatamu, sana pu e ta agad susuku. Pakitapik yu ne mu pu ing kasiping yu, sabian yu pu king kasiping yu, e ka susuku. Sige pu, sabian yu pu. E ka susuku. Balu yu pu, sinabi na pu ning kanakung kaklasi, iya mung Jason Miranda, kaklasi ke pu. Metung kareng sinabi na pu ning kaklasi ku kanaku, metung pu king sikretu na ning bie, yapin pu ing kailangan lalaban ta king bie. Ali mu pu, ngana pu balamu kanu ing bie mengari ya mu kanung loto. Ali mu pu, pota pung akakit yu pu ring jackpot king loto. E ko pu tutulu wawa karing jackpot da pu ring loto, ne, potang akit tala, 100 million, 500 million. Magtas ne mu pung gamat ing bisang 500 million kekayu, sige na mu pu. Ding aliwa, plastic la pu, ne? Ita mu ngan pu, buri ta ya pu ing 500 million. Pero sabi na pu nga pung Jason kanaku, makananu kang manyambut 500 million nung e ka tataya? Makanyan mu naman pu king bie. Makananu kang manyambut king bie nung bagyang kabit susuku ka, nung bagyang kabit tataliu ka? Kaluguran kung kapatad, ding masakit king bie tamu kapilan man, e la pu mawala ing panagkat na pu ning Apung Ginu kekatamu. Karetang panaun na balamu pu mete ya king bie tamu. Take note of the word, balamu mete ya. Uling e ne man kapilan mate ing Apung Ginu king bie tamu. Karetang panaun na magkasakit tayang akit ing Apung Ginu, ila pin pu ring panaun na lakwas tayang pasiknangan ing kekatamung kasalpantayanan. Balamu pu neng manalbe tamu pung teleserye. Ali mu pu, anyang minsan pu, minuli ku bale. Sabi ku king sarili ku, pakipagkwentuan ke ima ku. Minuli ku pu bale. Kaybat, kayari ku pung minuli bale, mibalik kung pasibayu pu king seminaryu. Anyang kabalik ku pu seminaryu, at balik-balikan ku pu ing pamanuling gewa ku, o e ke man pu akakwentu ima ku. Bakit o e ke pu akakwentu ima ku? Kasi makadungdung ya pu king kayang tablet, manalbe ya pung teleserye. E ke pu akasabing masalese pu. Anyang kadatang ku, disnan ku ne pung manalbe. Ngana pu kanaku, "Among, metung namung episode, arian ke mu ini." Kaybat bili ku ne ing kanakung tablet, misabi ta na, mipagkwentu ta na. Aba, ikwa ku pung meyaring minuli bale, mibalik ku pu seminaryu, e ke pu akasabi. Ima ku pu, ing kasing gagawa na pu, kayari na ning metung a episode, siguru uling masanting ing tutuking eksena, ba? Panalbe na ne pu, ne? I-play na ne pu, anggang sa e na pu amamalayan, mipapasubu ne pala king kayang panalben. O ta kwentu ke pu ita, e pu kaya makanyan taya mu namang lawen? Ing bie, ing bie pu balamu teleserye ya. At sana pu, kaluguran kung kapatad, king balang episode na ning kekatang bie, atin tamu pung masanting a panayan, atin tamu pung paniwalan na masanting a malyari king kekatamung bie. O yan pu ing kabaldugan na ning kekatamung ebanghelyu. Meyari ya pu ing ebanghelyu tamu king sinulat nang San Juan. Ngana pung San Juan, dakal ya pa gewang mala ing Apung Ginu. Dakal ya pa gewang milagru i Jesus, pero e la makasulat king librung aini. Dening e gana-ganang misulat kening libru, misulat la para kanu nukarin? Ban maniwala kayu. O yan pu ing puntu na ning kekatamung ebanghelyu at ning kekatamung kapagmasusyan ngeni. Sana pu, kaluguran kung kapatad, e tamu pu papagal maniwala, e tamu pu papagal manakit masanting a malyari king kekatamung bie. Nung kutnan da ko pu, maniwala ko pa pu king milagro? Magtas ne mu pung gamat ing maniwalang milagro, king milagro? O ren pu, sana e kayu mu pu kabud magtas gamat. Sana paniwalan yu pu, ing kanung pekamasakit a pwede mung sabian king sarili mu at karing kapara mung tau. Yapin itang anggana ka ken. Ala nang masanting a malyari keka. Nung marites ka ngeni, marites na kang anggang-angga. Nung madaldal ka ngeni, madaldal na kang anggang-angga. Nung malaram ka ngeni, malaram na kang anggang-angga. Nung mataba ka ngeni, mataba na kang anggang-angga. Nung kalulu ka ngeni, kalulu na kang anggang-angga. O yan pu kanu ing pekamasakit a pwede tang sabian king sarili tamu at karing kapara tamung tau. Itang balamu mu pu, ala nang masanting a malyari king bie da. Kaluguran kung kapatad, o yan pu ing kekatamung bakalan. Sana pu, maniwala tamu na atin pang masanting a malyari king kekatamung pamibie-bie. Ot kemuanan na la pu ning Ginu ring kayang disipulu, uling mabibigla la, uling para king Apung Ginu, atlu pang aldo ing milabas, milako no tiwala. Sana pu makanyan tamu mu naman gawan, karing panaun a magkasakit tang maniwala, balikan yu pu retang puntung peparamdam na ning Apung Ginu kekayu, na kaluguran na kayu pu. Balikan yu pu retang dakal a beses na ikit me ing Apung Ginu king bie mu. Mekad anyang apayari mu ring anak mu. Anyang apayari me ing pagawa mung bale. Mekad anyang abayaran mu no ngan ding utang mu. Mekad anyang alampasan me itang mabayat a problema king bie mu. O ren ding balikan mu, o ren ding gawan mung sangkan, nung bakit ing pagdalanan mung problema ngeni, yapin mu naman yan ing alampasan mu king kekang pamibie-bie. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, o yan pu ing kekatamung bakalan at o yan pu ing kekatang pigunaman. Kutnan ta la ring kekatang sarili. Maniwala ku pa ba na atin pang masanting a malyari king bie ku? O milalako na ku gana king bie ku? O sasabian ku king sarili ku, anggana ku mu keni? Maniwala ku pa ba king milagro? Atin pa kayang masanting a malyari king kanakung bie? Sana pu ing pakibat yu karing kutang a reni, atin pang masanting a malyari king kekayung bie. Lawen yu ne mu pu ing kasiping yu pu. Sige pu, pakalawen ye pu. Pakalawen yu pu nung mubra pa ing milagro king kasiping yu pu. Mubra pa pu ing milagro king kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sige pu, lakas yu pu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Tandanan mu, mas malagu ku keka." Ali pu, joke ya mu pu ita. Banta maili kayu mu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Tandanan mu, ating milagro. Maniwala ka mu." O yan pu ing kekatang bakalan, my dear brothers and sisters. Agyang naman pung itang sikat a singer, sabi na king kayang kanta, "There can be miracles when you believe." Karetang puntu na magkasakit tayang akit ing Apung Ginu, maniwala ka mu. Amen. Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipagkatiwala taya kang Kristo, king kekatang sinubling mebie Ginu, ing kayang Iglesia, at ing kabilugan a yatu, kambe ring sablang balayan at ing karelang pamangailangan. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ding sablang Kristiano, i Kristo ing maging tune rang Ginu at Dios at karelang tukyan, panaligan at luguran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu tipunan nong makapaligid king metung nang tinape at kalis ding sablang Kristiano. Ban ding sablang Kristiano, mabiasa lang ibat king Ginung midake king metung at metung, king nanumang atyu karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu idala na kekatamu at karing sablang palpikasala ing kapayapan ning keyang kapatawaran at bayung bie. Ban ipagkalub na karin ing tungkul da ya ing pamamayapa at pamipakasundu king matampang pamamaralan, pamanalastas at kapibabatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban i Kristo, parati yang mayakit karing keyang komunidad, malatit maragul, at gawa nong metung mu king pusu't kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginung Jesus, pagkaluban mu king panimanman, ban akit da ka, balugbug, ban damdaman da ka, pusung makatalastas a lugud keka, uling ika ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu kaming lelangan, tanggapan mu iting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Dei. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, Ikayu ngan at minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Aleluya, sinubli yang mebie. Aleluya, sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kekang seminarista, at ining mabilug a pamilyang kaluguran nang kaluguran ning kekang Anak. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Maus tamu pu ngeni king Ibpa tamung atsu banua king panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, akatagnu mi ya ing Anak mu king kasalpantayanan kaniting kapagmasusyan Eukaristika. Kambe na, malyari kaming maging metung a kapamisanan ning kasalpantayanan, a nung nu ing lugud at pamidadamayan e la amanung alang laman, metung a kapamisanan a manatiling magkapilit, makatabnu king metung at metung, ban miyabe-abe, makalalang king metung a bayung paintungulan kang Jesucristo, ing sinubli ming mebie Ginu a mabibie kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios, pati ning kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Alipapat.